visto? Quindi sta puta adesso è stato il migliore in campo. Dai che andiamo! Palleggio seconda! Adesso! Vamos, campione! Vamos, raga! Forza, campione! Occhio che salta forte! Subito! Corto! Sì. Copri! Copertura, raga! Eravate tutti a 7 metri di distanza da dentro! Occhio che tira! Martina, tutta tua! Gianni! Bravo, Gianni! Bravo, Gianni! Bravo, Jure! Gianni, ti facciamo libero! Sempre attacco a due! Perfetto, Gianni! Attenzione! Aspetta! Oh, dai, ragazzi! Era molto lenta! Sbaglia mai! Dai che andiamo! Andiamo! Fermo. Copri! Apre! Dai che sbagliano! Bravi, raga! Dai che fortino! Raga! Forza Castione! Dai, raga! Sì, buono, bravo Pietro! Bravo! Era palese! Guarda, raga! Bravissimo, capitano. Bravo, bravo, bravo. Questa l'ha guardata bene. Usala tuta! Gianni, bravissimo Gianni! Lasciamoli a zero. Sì, Gianni! Bravissimi, bravissimi! Sì, Gianni, sì, Andrea! Dai, adesso capo! Grossissimo capo! Vai, raga! Vai, Andrea! The best. Apre! Bello! Dai che soto un treno! Torna, attenzione, torna! Dai, tranquillo, Gianni, la prossima la prendi! Dai, raga, come prima, questo sempre! La solita spinta! Vai dal puzzo! Dai che andiamo! Oh, dai! Dai che andiamo! No, ma tipo quei 30 secondi. Sì, intenso. Che bello! Vai, Bob! Va bene. Dai, raga! Copri! Dai, raga! Dai, bene, raga, composti! Bravo, Pietro! Sì! Bravi, raga! Bravo, Pietro! E così! Però se sta iniziando a guardare il muro, Due! Ecco! Bravo! Bravissimo! Bravo, Jure! Dai, raga! È tornato palla subito! Attenzione, raga. Torna, torna. Sì, Pietro, va bene! Bravo, Pietro! Dai, Rixi! Ragazzi! Vai, Andre! Mezzo secondo! Bello! Bravo! Secondo palleggio! Bravo, Jure! Ocio che entra da fredo! Ocio, ricezione! Stiamo corti, così la fa lunga! Falli neri, Bob! Sì, campiano! Avevo detto che la facevano corta, l'avevo detto! La Madonna! Vera, vera, vera. Vai, Checco! Dai, raga! Bella, Checco! Capitano? Torna. Oh, grazie. Questo qua potevo lasciarlo di là, però. Che cazo xe la bola? No so più nessuno. Aiuto! Pietro! Dai che andiamo! Dai, raga! Bravi, raga! Pietro! Un po' di carica. Buono, buono, Andre. Al momento, quando ho finito la live, voglio giocare prima questo minuto qua. Allora, video fa. Mi mandi un'iscrizione. Cambia palla adesso, raga! Concentrati! Ocio che saltella! Bravo, Yuri! Vai, raga! Vai, Yuri! Campo, campo! Campo, campo! Perché volevo anticipare la trasmissione, però l'ha preso troppo presto. Dai, dai! Occhio che batte bene! Sbaglia mai! Out! Dai, Johnny! Ora, Jure! Buono, buono, non molliamo! Pop, pop! Pop, pop! Pop, pop! Pop, pop! Pop, pop! Vamo, pop! Bravi, raga, dai che teniamo! Dai! Adesso! Allora fai come... Qua gli hai detto così sul petto qua. Diego Armando Maradona. Ok, goffo. No, dai, Cazzo aveva su? Aveva su, contro quella lì. Steva! Steva! Bravo, Gabbo! Bravi, raga! Vai, Checco! Proviamo l'uomo che sta all'esterno, ok? Proviamo. Ok, riferimento, uomo, attacchiamo, andiamo. Ok, eh? Raga, vengo, un'altra partita, un'altra partita. Vamos! Vai! Vamos! Dai, concentrati, raga! Bravo, Johnny! Dai, bene, che ti do una mano! Vai, Bob! Vai, Bob! Bene, sicuramente se giochiamo alto, contesta e contrattacco, allora andiamo avanti. Si sta riscaldando i bordelli. Buono, buono. Occhio che salta forte! Non può sbagliare! Saltella! Salta! Saltella! Vamos, Castione! Occhio che salta! Salta! Bella! Esteva? Ci scaldiamo? Andiamo a mangiare, tu vieni a mangiare con noi? Boh. Ah, ok. Sì, va bene. Vediamo, ci sentiamo dopo, sì. Va bene. Perché noi andiamo a mangiare col cazzo, senatore. Poi vediamo. Tiriamolo fuori il cartellino! Appoggio! Forza Castiglion! Dai! Dai, raga, non mollate! Andiamo! Dai, libero! Piano. Bravo, Pietro! Uno, due. Dai, raga! Ha proprio fatto il cerchio, tipo il cerchio delle palle. Quando si Vai, Andre! Vai, Andre! E sei! E sei! E sei! Andiamo! Dai che ce la fai! No, è dentro, è dentro che si guarda anche lei. È lì fermo, io. Dai, raga. Posto uno! Forza Caccione, non vediamo! Basta che dopo! Vamos, Castione! Dai, raga! Dai! palla, dai. Raga, cominciamo a giocare. Se adesso si sblocca un po' anche Zoni. È l'ultimo, vero? È l'ultimo set. 9. Buono, raga, vai Jure! Bravi, raga! Teniamo! Con la balletta. Buono, raga, dai che ci andiamo! Vai, Gabo! Ah, miglior giocatore, cazzo. E vai. Sei nel 2000? Sei nel 2000? Vai, Gianni! Vai, Gianni! Se la buttavi di là, Johnny, era meglio, eh. Dai, Johnny, la prossima è tua! No, no, l'ho trovata io, ecco. Perché era una mostarella, Gianni! Pietro! Sì, Pietro! Bravo, Johnny! Vabè, sì. Bravi, dai, bravi, bravi, ci siamo! Dai, Jule! Vai, Gabbo! Adesso sta lì a fare la Bravo, Gabbo! C'è solo un capitano! Lavoriamo, figura, piazzato, uomini, coperture, chiamate, retrocorsi in attacco. Teniamo la testa, chiamate e colpi. Vien qua, vien qua. Dai, raga! Bella azione! Al 22 del quarto set. Sto scemo! Grazie, Johnny, grazie! Johnny, su 23! Falle giocare un po', Johnny! Questo sei, Johnny! Vai, raga! Vai, Steva! Faglielo vedere, Steva! Chiudila! Come hai detto tu, sì, qua era una vecchia. Leo, saluta il pubblico. No, del telefono. No, ma l'avrà spenta, eh. Adesso la spengo.